Assalamualaikum. Nah, ini pecel sayur ya guys ya. Nah, ini pecel sayur, semuanya lengkap sayurannya ya guys. Ada mie-nya juga, ada daun ubi, ada toge, ada kacang panjang, ada juga timun dan sayur kol. Nah, ini ada kerupuk dan ada juga lontong serta tahu ya guys ya. Nah, ini bumbunya tuh kental banget guys. Kalau kita yang bikin itu bumbunya pasti kental ya guys. Wangi. Sebelum makan jangan lupa baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bumbunya tuh benar-benar medok guys. Rasanya tuh lama guys, benar-benar lama.